anulomapaccanīya tikkatikkappaṭṭhānaṃ. Kusalaṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicche, na kusalo na sukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicche, na akusalo na sukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicche, na kusalo na sukhāya vedanāya sampayutto ca, na akusalo na sukhāya vedanāya sampayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Pañca. Akusalaṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicche, na akusalo na sukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicche, na kusalo na sukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicche, na kusalo na sukhāya vedanāya sampayutto ca, na akusalo na sukhāya vedanāya sampayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Pañca. Abyākataṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicche, na kusalo na sukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākataṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicche, na akusalo na sukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākataṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicche, na kusalo na sukhāya vedanāya sampayutto ca, na akusalo na sukhāya vedanāya sampayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. 3. Hetuyā 13 ārammaṇe 9 avigate 13 abyākataṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicche, na kusalo na sukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. 3. Kusalaṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicche, na kusalo na sukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Kusalaṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicche, na akusalo na sukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Kusalaṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicche, na kusalo na sukhāya vedanāya sampayutto ca, na akusalo na sukhāya vedanāya sampayutto ca dhammā uppajjanti na ārammaṇapaccayā. 3. Akusalaṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicche, na akusalo na sukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. 3. Abyākataṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicche, na kusalo na sukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Abyākataṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicche, na akusalo na sukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Abyākataṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicche, na kusalo na sukhāya vedanāya sampayutto ca, na akusalo na sukhāya vedanāya sampayutto ca dhammā uppajjanti na ārammaṇapaccayā. 3. Na hetuyā 3 nārammaṇe 9 na adhipatiyā 13 novigate 9 hetupaccayā na ārammaṇe 9 Na hetupaccayā ārammaṇetīni. Sahajātavārampi paccayavārampi nissayavārampi saṃsaṭṭhavārampi sampayuttavārampi paṭiccavārasadisaṃ. Kusalo sukhāya vedanāya sampayutto dhammo na kusalassa na sukhāya vedanāya sampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Ārammaṇe 18. Paññāvāraṃ vitthāretabbaṃ. Akusalaṃ dukkhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca na akusalo na dukkhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ dukkhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na dukkhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ dukkhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na dukkhāya vedanāya sampayutto ca na akusalo na dukkhāya vedanāya sampayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā pañca, ārammaṇe cha avigate aṭṭha. Abyākataṃ dukkhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na dukkhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Abyākataṃ dukkhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca na akusalo na dukkhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Abyākataṃ dukkhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na dukkhāya vedanāya sampayutto ca na akusalo na dukkhāya vedanāya sampayutto ca dhammā uppajjanti na hetupaccayā. Na hetuyā tīṇi. Sahajātavārampi paññāvārampi vitthāretabbaṃ. Kusalaṃ adukkhamasukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na adukkhamasukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā 13. Sabbattha vitthāretabbaṃ. Abyākataṃ vipākaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na vipāko dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Kusalaṃ vipākadhammadhammaṃ paṭicca na kusalo na vipākadhammadhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ vipākadhammadhammaṃ paṭicca na akusalo na vipākadhammadhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ vipākadhammadhammaṃ paṭicca na kusalo na vipākadhammadhammo ca na akusalo na vipākadhammadhammo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Tīṇi. Akusalaṃ vipākadhammadhammaṃ paṭicca na akusalo na vipākadhammadhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ vipākadhammadhammaṃ paṭicca na kusalo na vipākadhammadhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ vipākadhammadhammaṃ paṭicca na kusalo na vipākadhammadhammo ca na akusalo na vipākadhammadhammo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na akusalo na vipākadhammadhammo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā cha. Abyākataṃ nevavipākanavipākadhammadhammaṃ paṭicca na kusalo na nevavipākanavipākadhammadhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākataṃ nevavipākanavipākadhammadhammaṃ paṭicca na akusalo na nevavipākanavipākadhammadhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākataṃ nevavipākanavipākadhammadhammaṃ paṭicca na kusalo na nevavipākanavipākadhammadhammo ca na akusalo na nevavipāko na vipākadhammadhammo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā hetuyā tīṇi. Abyākataṃ upādinnupādāniyaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na upādinnupādāniyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākataṃ upādinnupādāniyaṃ dhammaṃ paṭicca na akusalo na upādinnupādāniyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākataṃ upādinnupādāniyaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na upādinnupādāniyo ca na akusalo na upādinnupādāniyo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā hetuyā tīṇi. Kusalo anupādinnupādāniyo dhammo na kusalassa na anupādinnupādāniyassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Na akusalassa na anupādinnupādāniyassa na kusalassa na anupādinnupādāniyassa ca na akusalassa na anupādinnupādāniyassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Akusale tīṇi. Abyākatānupādinnupādāniye tīṇimeva. Kusalaṃ anupādinnānupādāniyaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na anupādinnānupādāniyo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Abyākataṃ anupādinnānupādāniyaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na anupādinnānupādāniyo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Hetuyā cha. Akusalaṃ saṅkiliṭṭhasaṅkilesikaṃ dhammaṃ paṭicca na akusalo na saṅkiliṭṭhasaṅkilesiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Kusalaṃ asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na asaṅkiliṭṭhasaṅkilesiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Abyākataṃ asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikaṃ dhammaṃ paccayā na abyākato na asaṅkiliṭṭhasaṅkilesiko dhammo na kusalo na asaṅkiliṭṭhasaṅkilesiko na akusalo na asaṅkiliṭṭhasaṅkilesiko na kusalo na asaṅkiliṭṭhasaṅkilesiko ca na abyākato na asaṅkiliṭṭhasaṅkilesiko ca dhammā na akusalo na asaṅkiliṭṭhasaṅkilesiko ca na abyākato na asaṅkiliṭṭhasaṅkilesiko ca dhammā na kusalo na asaṅkiliṭṭhasaṅkilesiko ca na akusalo na asaṅkiliṭṭhasaṅkilesiko ca dhammā uppajjanti hetupaccayā hetuyā ca. Kusalaṃ asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na asaṅkiliṭṭhasaṅkilesiko dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Abyākataṃ asaṅkiliṭṭhāsaṅkilesikaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na asaṅkiliṭṭhāsaṅkilesiko dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Hetuyā ca. Kusalaṃ savitakkasavicāraṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na savitakkasavicāro dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā 13. Kusale pañca akusale pañca abyākate tīṇi. Kusalaṃ avitakkavicāramattaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na avitakkavicāramatto dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā 13. Kusalaṃ avitakkaavicāraṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na avitakkaavicāro dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Hetuyā ca. kusalaṃ pītisahagataṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na pītisahagato dhammo uppajjati. Hetupaccayā pañca. Hetuyā 13. Kusalaṃ sukhasahagataṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na sukhasahagato dhammo uppajjati. Hetupaccayā pañca. Hetuyā 13. Kusalaṃ upekkhāsahagataṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na upekkhāsahagato dhammo uppajjati. Hetupaccayā pañca. Hetuyā 13. Akusalaṃ dassanena pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicca na akusalo na dassanena pahātabbo dhammo uppajjati. Hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Akusalaṃ bhāvanāya pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicca na akusalo na bhāvanāya pahātabbo dhammo uppajjati. Hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Abyākataṃ neva dassanena na bhāvanāya pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicca na abyākato na neva dassanena na bhāvanāya pahātabbo dhammo uppajjati. Hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Akusalaṃ dassanena pahātabbahetukaṃ dhammaṃ paṭicca na akusalo na dassanena pahātabbahetuko dhammo uppajjati. Hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Akusalaṃ bhāvanāya pahātabbahetukaṃ dhammaṃ paṭicca na akusalo na bhāvanāya pahātabbahetuko dhammo uppajjati. Hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Akusalaṃ neva dassanena na bhāvanāya pahātabbahetukaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na neva dassanena na bhāvanāya pahātabbahetuko dhammo uppajjati. Hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Abyākataṃ neva dassanena na bhāvanāya pahātabbahetukaṃ dhammaṃ paccayā na abyākato na neva dassanena bhāvanāya pahātabbahetuko dhammo uppajjati. Hetupaccayā tīṇi. Kusalaṃ ācayagāmiṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na ācayagāmī dhammo uppajjati. Hetupaccayā. Hetuyā cha. Kusalaṃ apacayagāmiṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na apacayagāmī dhammo uppajjati. Hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Abyākataṃ nevācayagāminaṃ apacayagāmiṃ dhammaṃ paṭicca na abyākato na nevācayagāminaṃ apacayagāmī dhammo uppajjati. Hetupaccayā. Hetuyā pañca. Kusalaṃ sekhaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na sekho dhammo uppajjati. Hetupaccayā. Dve mūlāni cha. Abyākataṃ asekhaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na asekho dhammo uppajjati. Hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Abyākataṃ neva sekhānaṃ asekhaṃ dhammaṃ paccayā na abyākato na neva sekhānaṃ asekho dhammo uppajjati. Hetupaccayā. Hetuyā pañca. Abyākataṃ parittaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na paritto dhammo uppajjati. Hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Kusalaṃ mahaggataṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na mahaggato dhammo uppajjati. Hetupaccayā. Hetuyā cha. Kusalaṃ appamāṇaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na appamāṇo dhammo uppajjati. Hetupaccayā. Hetuyā cha. Kusalaṃ parittārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na parittārammaṇo dhammo uppajjati. Hetupaccayā. Hetuyā nava. Kusalaṃ mahaggatārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na mahaggatārammaṇo dhammo uppajjati. Hetupaccayā. Hetuyā nava. kusalaṃ appamāṇārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na appamāṇārammaṇo dhammo uppajjati. Hetupaccayā hetuyā ca. Akusalaṃ hīnaṃ dhammaṃ paṭicca na akusalo na hīno dhammo uppajjati. Hetupaccayā hetuyā tīṇi. Abyākataṃ majjhimaṃ dhammaṃ paṭicca na abyākato na majjhimo dhammo uppajjati. Hetupaccayā hetuyā ca. Kusalaṃ paṇītaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na paṇīto dhammo uppajjati. Hetupaccayā hetuyā pañca. Akusalaṃ micchattaniyataṃ dhammaṃ paṭicca na akusalo na micchattaniyato dhammo uppajjati. Hetupaccayā hetuyā tīṇi. Kusalaṃ sammattaniyataṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na sammattaniyato dhammo uppajjati. Hetupaccayā hetuyā tīṇi. Abyākataṃ aniyataṃ dhammaṃ paṭicca na abyākato na aniyato dhammo uppajjati. Hetupaccayā hetuyā pañca. Kusalaṃ maggārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na maggārammaṇo dhammo uppajjati. Hetupaccayā hetuyā ca. Kusalaṃ maggahetukaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na maggahetuko dhammo uppajjati. Hetupaccayā hetuyā tīṇi. Kusalaṃ maggādhipatiṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na maggādhipati dhammo uppajjati. Hetupaccayā hetuyā ca. Kusalo anuppanno dhammo na kusalassa na anuppannassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, ārammaṇe ca uppādi anuppannasadisaṃ. Kusalo atīto dhammo na kusalassa na atītassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, ārammaṇe ca anāgataṃ atītasadisaṃ. Kusalaṃ atītārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na atītārammaṇo dhammo uppajjati. Hetupaccayā hetuyā nava. Kusalaṃ anāgatārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na anāgatārammaṇo dhammo uppajjati. Hetupaccayā hetuyā nava. Kusalaṃ paccuppannārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na paccuppannārammaṇo dhammo uppajjati. Hetupaccayā hetuyā nava. Kusalaṃ ajjhattārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na ajjhattārammaṇo dhammo uppajjati. Hetupaccayā hetuyā nava. Kusalaṃ bahiddhārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na bahiddhārammaṇo dhammo uppajjati. Hetupaccayā hetuyā nava. Abyākato sanidassanasappaṭigho dhammo na abyākatassa na sanidassanasappaṭighassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, ārammaṇe ca tīṇi veditakaṃ kātabbaṃ. Abyākataṃ anidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na anidassanasappaṭigho dhammo uppajjati. Hetupaccayā. Abyākataṃ anidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca na akusalo na sanidassanasappaṭigho dhammo uppajjati. Hetupaccayā. Abyākataṃ anidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na anidassanasappaṭigho ca na akusalo na anidassanaappaṭigho ca dhammā uppajjanti. Hetupaccayā hetuyā tīṇi. Kusalaṃ anidassanāppaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na anidassanāppaṭigho dhammo uppajjati. Hetupaccayā. Kusalaṃ anidassanapphaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca, na akusalo na anidassanappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ anidassanapphaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na anidassanapphaṭigho ca, na akusalo na anidassanapphaṭigho ca dhammā uppajjanti hetupaccayā tīṇi. Akusalaṃ anidassanapphaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca, na akusalo na anidassanapphaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ anidassanapphaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na anidassanapphaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ anidassanapphaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na anidassanapphaṭigho ca, na akusalo na anidassanapphaṭigho ca dhammā uppajjanti hetupaccayā tīṇi. Abyākataṃ anidassanapphaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na anidassanapphaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākataṃ anidassanapphaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca, na akusalo na anidassanapphaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākataṃ anidassanapphaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na anidassanapphaṭigho, na akusalo na anidassanapphaṭigho ca dhammā uppajjanti hetupaccayā tīṇi. Kusalaṃ anidassanapphaṭighañca abyākataṃ anidassanapphaṭighañca dhammaṃ paṭicca, na kusalo na anidassanapphaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Akusalaṃ anidassanapphaṭighañca abyākataṃ anidassanapphaṭighañca dhammaṃ paṭicca, na kusalo na anidassanapphaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Hetuyāpannarase. Sukhāya vedanāya sampayuttaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, na sukhāya vedanāya sampayutto na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Sukhāya vedanāya sampayuttaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, na dukkhāya vedanāya sampayutto na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Sukhāya vedanāya sampayuttaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, na adukkhamasukhāya vedanāya sampayutto na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Sukhāya vedanāya sampayuttaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, na sukhāya vedanāya sampayutto na kusalo ca, na adukkhamasukhāya vedanāya sampayutto na kusalo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Sukhāya vedanāya sampayuttaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, na dukkhāya vedanāya sampayutto na kusalo ca, na adukkhamasukhāya vedanāya sampayutto na kusalo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Sukhāya vedanāya sampayuttaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, na sukhāya vedanāya sampayutto na kusalo ca, na dukkhāya vedanāya sampayutto na kusalo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Sukhāya vedanāya sampayuttaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, na sukhāya vedanāya sampayutto na kusalo ca, na dukkhāya vedanāya sampayutto na kusalo ca, na adukkhamasukhāya vedanāya sampayutto na kusalo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Satta. Adukkhamasukhāya vedanāya sampayuttaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, na adukkhamasukhāya vedanāya sampayutto na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Satta. Hetuyā chuddasa. Sukhāya vedanāya sampayuttaṃ akusalaṃ dhammaṃ paṭicca, na sukhāya vedanāya sampayutto na akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Satta. dukkhāya vedanāya sampayuttaṃ akusalaṃ dhammaṃ paṭicca satta na adukkhamasukhāya vedanāya sampayuttaṃ akusalaṃ dhammaṃ paṭicca satta ekavīsati paññā sukhāya vedanāya sampayutto abyākato dhammo na sukhāya vedanāya sampayuttassa na abyākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo saṅkhittaṃ abyākato dhammo uppajjati meva padānantīni vedanāya parivattiyā ovatte ekavīsa paññāya dukkhāya vedanāya sampayutta abyākatamūlassa adukkhamasukhāya vedanāya sampayutta abyākatamūlassapi kātabbaṃ. Vipākadhammadhammaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca vipākadhammadhammo na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Vipākadhammadhammaṃ akusalaṃ dhammaṃ paṭicca na vipākadhammadhammo na akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Neva vipāka na vipākadhammadhammaṃ abyākataṃ dhammaṃ paṭicca na neva vipāka na vipākadhammadhammo na abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Anupādinnupādāniyaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca na upādinnupādāniyo na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Anupādinna anupādāniyaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca na anupādinna anupādāniyo na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Hetuyā cha. Anupādinnupādāniyaṃ akusalaṃ dhammaṃ paṭicca na upādinnupādāniyo na akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Upādinnupādāniyaṃ abyākataṃ dhammaṃ paṭicca na upādinnupādāniyo na abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā pañca. Asaṅkiliṭṭhāsaṅkilesikaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca na saṅkiliṭṭhasaṅkilesiko na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Hetuyā cha. Asaṅkiliṭṭhāsaṅkilesikaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca na asaṅkiliṭṭhāsaṅkilesiko na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Hetuyā cha. Saṅkiliṭṭhasaṅkilesikaṃ akusalaṃ dhammaṃ paṭicca na saṅkiliṭṭhasaṅkilesiko na akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Savitakkasavicāraṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca na savitakkasavicāro na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Avitakkavicāramattaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca na avitakkavicāramatto na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā paṇṇarasa. Savitakkasavicāraṃ akusalaṃ dhammaṃ paṭicca na savitakkasavicāro na akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā nava. Pītisahagataṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca na pītisahagato na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā satta. Sukhasahagataṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca na sukhasahagato na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā satta. Vedanātthikasadisaṃ saṅkhittaṃ. Anidassanāppaṭighaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca na anidassanāppaṭigho na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanāppaṭighaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca Na sanidassanasappaṭigho na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanappaṭighaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicche, na sanidassanasappaṭigho na kusalo ca, na anidassanasappaṭigho na kusalo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā ca anidassanappaṭighaṃ akusalaṃ dhammaṃ paṭicche, na anidassanappaṭigho na akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanappaṭighaṃ akusalaṃ dhammaṃ paṭicche, na sanidassanasappaṭigho na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanappaṭighaṃ akusalaṃ dhammaṃ paṭicche, na sanidassanasappaṭigho na kusalo ca, na anidassanasappaṭigho na kusalo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā ca anidassanappaṭighaṃ abyākataṃ dhammaṃ paccayā, na sanidassanasappaṭigho na abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanappaṭighaṃ abyākataṃ dhammaṃ paccayā, na anidassanasappaṭigho na abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanappaṭighaṃ abyākataṃ dhammaṃ paccayā, na sanidassanasappaṭigho na abyākato ca, na anidassanasappaṭigho na abyākato ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Anidassanappaṭighaṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicche, na anidassanappaṭigho na sukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ca anidassanappaṭighaṃ dukkhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicche, na anidassanappaṭigho na dukkhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ca anidassanappaṭighaṃ adukkhamasukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicche, na anidassanappaṭigho na adukkhamasukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ca anidassanappaṭighaṃ vipākaṃ dhammaṃ paṭicche, na anidassanappaṭigho na vipāko dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ca anidassanappaṭighaṃ vipākadhammadhammaṃ paṭicche, na anidassanappaṭigho na vipākadhammadhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ca anidassanappaṭighaṃ nevavipākanavipākadhammadhammaṃ paṭicche, na sanidassanasappaṭigho na nevavipākanavipākadhammadhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Anidassanappaṭighaṃ upādinnupādāniyaṃ dhammaṃ paṭicche, na anidassanappaṭigho na upādinnupādāniyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ca anidassanappaṭighaṃ anupādinnanupādāniyaṃ dhammaṃ paṭicche, na anidassanappaṭigho na anupādinnanupādāniyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ca anidassanappaṭighaṃ saṅkiliṭṭhasaṅkilesikaṃ dhammaṃ paṭicche, na anidassanappaṭigho na saṅkiliṭṭhasaṅkilesiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ca anidassanappaṭighaṃ asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikaṃ dhammaṃ paṭicche, na sanidassanasappaṭigho na asaṅkiliṭṭhasaṅkilesiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Anidassanappaṭighaṃ asaṅkiliṭṭhāsaṅkilesikaṃ dhammaṃ paṭicche, na anidassanappaṭigho na asaṅkiliṭṭhāsaṅkilesiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ca Anidassanaappaṭighaṃ savitakkasavicāraṃ dhammaṃ paṭicca, na anidassanaappaṭigho na savitakkasavicāro dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ca. Anidassanaappaṭighaṃ avitakkavicāramattaṃ dhammaṃ paṭicca, na anidassanaappaṭigho na avitakkavicāramatto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ca. Anidassanāppaṭighaṃ avitakkāvicāraṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho na avitakkāvicāro dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Saṅkhittaṃ. Anidassanāppaṭighaṃ ajjhattārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca ca, anidassanāppaṭighaṃ bahiddhārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, na anidassanāppaṭigho na bahiddhārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanāppaṭighaṃ bahiddhārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasampaṭigho na bahiddhārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanāppaṭighaṃ bahiddhārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, na anidassanasampaṭigho na bahiddhārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanāppaṭighaṃ bahiddhārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho na bahiddhārammaṇo ca, na anidassanasampaṭigho na bahiddhārammaṇo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā ca avidagate ca. Paññāvāraṃ vitthāretabbaṃ. Anulomapaccanīya tikatikapaṭṭhānaṃ niṭṭhitaṃ.